Merhaba sevgili anneler. Havaların değişmesiyle birlikte hastalıklar gelmeye başladı. Ben de hemen Instagram üzerinden şifa kaynağı ürünleri aramaya başladım ve Voluvel ile tanıştım. Voluvel'in faydalarına geldiğimizde öksüre iyi geliyor. Soğuk algınlığı ve ateş şikayetlerinde rahatlatıcı etkisi var. Çocuklarımızın diş çıkarma dönemlerinde kullanılabiliyor. Ürünler ısı dengeleyici, dinlendirici ve rahat uyku sağlıyor. Ben çok memnun kaldım. Size için de linki bırakacağım. Göz atın.